vel fyrst af þess að komingan þarna fram en það fer í Þór leikmann Þórs K og hér það Þór að setja fyrsta markið þetta svo yfirvegað frábært mark hjá Hultjós Ósk og Durru við verðum eiginlega að sjá aðdragandann þess aftur það Hulda Ósk Jónsdóttir sem að koma heimakonum hér í 1-0 það stórt Anna Björk komast auðan sjó og þetta skot og þessi bolti endar inn í Berglind Björg búin að jafna þennan leik þetta frábælega gert hjá Berglindi hún kann þetta fyrsta markinnar í bestu deildinni í svolítið tíma kom til vals fyrir þetta tímabil og frábært mark hjá henni búin að jafna þennan leik hún þarf ekki mörg svona færi sjáum þetta hér Fandís gerir vel finnur Berglindi hér og meina sér ástæða það ekki rétt og kemur þessum bolta framhjá með ansi góðar spinnur þetta flottur staður fyrir hana sem hann að Katie hann að döðlangar að taka þetta líka Amanda með skotið þessi, það harkur sem er þessi er í netinu það sigur mark hér á 90. mínútu og ég sé ekki hreinlega hver það var sem skoraði þetta mark frábær aukaspinna hér hjá Amöndu Og Harpa gerði vel í að verja en slæð boltan út í teginn, sjáum við aftur hér. Aukaspinnan Harpa ver, en síðan það Anna Björk Kristjánsdóttir, hafsendin skorar hér. Og þannig hefði Harpa þurft að